Hyd gerdded na Gwenfron a minnau un tro a chwerthin yr awel yn rigau y bro. Roedd lloer yn yr awel a lloer yn y llyn, a eos yn canu o laslwyn y glyn. Mae serch ar ei orau ar noson fel hyn, ac yno yn uno yn awel a'r llu, gwnaed cymod a natod rhwng Gwenfron a mi. Blynyddoedd y maith wedyn yr oedd coedydd y glyn, heb ddeilen nac awel dan eira gwyn. Roedd oriau blengtyndod ers talwm ar fo, a mil o falon yn llenwi y ro, a'r corwynt yn uchain o'r coed yn ei tro. Ond chwerwyd gaeafau ar hyd y llu, ni thorrid mor cyfnod na'i Gwenfron a mi. Mae Gwenfron a minnau yn hen erbyn hyn, a'r hwyr ar ein pennau fel eira gwyn. Mae'n llygaid yn llwydo fel dydd yn pellhau, a nerth a gywynau o hyd yn gwanhau. Ond wele, mae'r cariad o hyd yn cryfhau i'r tiroedd dihenaint sydd draw dros y llu. Rhyw symud yn dawel na Gwenfron a mi.